Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faracella Bibi Ariko Federova dari kelas D dengan akhiran 140244 ingin menjabarkan sedikit tentang apa itu hiccups atau yang lebih dikenal dengan sebutan cegukan. Hiccups atau cegukan merupakan gangguan sementara yang dialami banyak orang secara tiba-tiba yang disebabkan oleh penutupan glotis secara tiba-tiba pada akhir kontraksi otot inspirasi yang menimbulkan suara khas. Lalu, apa sih penyebabnya? Hiccups atau cegukan biasanya disebabkan oleh minum minuman yang panas, minum minuman bersoda, minuman beralkohol, mengonsumsi makanan yang pedas, makan terlalu cepat, merokok, stres, takut atau gembira, atau bahkan perut yang kembung. Dalam beberapa kasus, cegukan yang berlangsung lama biasanya disebabkan oleh masalah kesehatan seperti gangguan metabolisme, gangguan sistem saraf, gangguan pernapasan, reaksi psikologis, dan gangguan pencernaan. Hiccups atau cegukan juga memungkinkan terjadinya komplikasi. Kemungkinan komplikasi yang dapat terjadi saat cegukan antara lain adalah rasa tidak nyaman, kurang tidur, sulit saat mengonsumsi makanan, penyakit reflux asam lambung, dan alkalosis. Pada kasus yang ringan atau tidak parah, hiccups atau cegukan dapat ditangani dengan beberapa cara, yakni melakukan posisi terlungkup untuk menekan dada ke lantai, lalu berbaring atau duduk sambil menarik kedua lutut hingga menyentuh dada. Kemudian dapat dilakukan juga bernapas di dalam kantung yang terbuat dari kertas. Lalu ada cara lagi, yakni menghisap cuka ataupun menelan gula pasir atau menggigit lemon. Lalu juga ada menahan napas dalam waktu yang relatif singkat serta minum air dingin secara perlahan-lahan. Lalu apakah harus ke dokter? Lalu kapan harus ke dokter? Jika cegukan berlangsung lebih dari 3 jam dan cukup mengganggu ketika makan, bernapas atau tidur. Lalu, jika sakit perut yang parah, demam, sesak nafas, muntah, sesak tenggorokan, penurunan berat badan, atau batuk berdarah. Dan yang terakhir, jika cegukan bertahan lebih dari 48 jam, atau jika sangat parah sehingga menyebabkan masalah dengan makan, tidur, atau bernafas. Hal-hal tersebut yang mengharuskan kalian untuk pergi ke dokter. Lalu, apakah hiccups atau cegukan dapat dicegah? Tentu saja, hiccups atau cegukan dapat dicegah dengan makan dan minum secara perlahan. Lalu apabila cegukan terjadi karena kondisi emosi atau sedang gugup atau stres, segera tenangkan diri agar cegukan berangsur-angsur menghilang. Ya, mungkin seperti itu yang bisa saya sampaikan mengenai hiccups atau cegukan. Mohon maaf bila ada kekurangan, selebihnya saya berterima kasih sebanyak-banyaknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap jaga kesehatan semuanya.